mbejemo yomunwa mweke Gusii bono onye kubwate nganinde yonsi yukwe murungania wosoko menta na bogo toikera asugo twakirezimi asinamba notisano na ibire inyisato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo gose otorikere yukorike ase email ya ndizitv.news@gmail.com boigo na bogo tonyora ase mitandao yeito buna Ndizi TV News Digital ensemo ya Facebook YouTube nigotogotoka buna Ndizi TV News na boigo TikTok nigotogotoka buna Ndizi TV News nabo ogututarira sikia bisichito icyo kirebo cy'ubwikiro ya embassy ekeroko genda nyakoe asebara ikurwa Kisii kogenda Kisumu Ndizi TV obwansu bwo mu Gusii. Ndizi TV obwansu bwo mu Gusii. Buyamana wano mwanchu muliro Ndizi TV andonsi asoberete ditangantigancha kebana happy chamulday andonsi asoberete nekerenga kieli Kenya bone goserekea 60 days gisa yanyorete rigosia jagete ko republic bono to kwarian kiandigi komia siri tukelia Jumanne chitariki 12 mutino yukomi na kabere 2023 asomoroberi Ensakia bono mambi ngakikwa bokira na kiroberi tukuliao na kikirenga geito asemambi yabone kartogo torto dena boka ende tujaka mona no mbali balenge aseke bakya bono botuko batagete kwenda kurati mukasi ndo kwa dena yaya koraira magoro make morali umuroberi yo mago jaka ko orara osima jaka timoka asinini ibono mwanchumuri ngo kwali kan kiandike komiko dena bono soime umuroberi Ensakia litukeli lya Jumanne keroto bwate Jamuhulei egochengerwa litukolera stinsemo ao ime yense ya Kenya chikaunti meronge enena isano ibere kero bonsi ose abagabana ochiko bachinsemo ao asoko terekea umurobiri wikero kwaterana anaba county commissioner bechi county echu igoma chubariko kwalga ni kendike komikote na bono so ime yomorobeli boka ende tujaka monana ntokora mona enkuru boniga gosinse jiga mpaka chinse seto cha abono mambia nilitukuriwa galia bali ya afya kolendelea ntorojo kwana mangana afya ekiagera nilitukuriwa cha muldei iwanto jikora kwana igoro yeshale yeli tukolia lero ine nubwate eki okwegokeria asemia ke meronge 5 nomo ense ya Kenya ere inobosibole bwaye korwa sesemeri y'abakoron ine omwanchumurira nubwate kende okwegokeria asemia ke 60 gosemia ke meronge 5 nomo gesa Kenya enyora obosibole koru asa abakoron ina dibolingo bole tibono mambia anekroto go sherekea litukeriga lya Jamuhulei andonsi asoberede ngakibwero beretie ngakirende obangete ngayawo go sherekea ngayawo chikumira nabamino na bado totebye kero tutumira SMS yao asemambi yaboniga into maite bintombi kongete na inje na ndi tokongerete kabisa esari obugima bono bwato sugumire mato mabaro bwato sugumire bwa kongere credit ko ebinde bi comment credit ko bintom biribu yaiga credit ko wege ya korekande credit ko kwate ane bi bobia korekande estimango kere yara bora binde bi mente tamagoli bono kwa kumina ngayo kwenda goji lakini nde twate bana nturu itatwe kore nitoko semelio monene na ndatobo kiri bono mambia enambe iyo ya 0792192834 nene namba yetu studio asemambi yaboniga ogotwakera awato tebinga yore gosoto tumera SMS yao asemambi yaboniga mbale bahare ko yaka litukuri goro by the way wale mbale bahare ko yaka ntora ikera ali kerora aketolisibu live lakini ndoro bili merobire yo chasama tukare bosio yakaro gwa kalende twanya toko yebwata kinende bono totomera SMS yao wetera sinambi inde ototenga kikwa bogena na kirobere diri tukuri yao asemambi ya abonia
ngayo josherekea bado na bagotebia asemambi yaboni gende tubwatie gostumanya ngayo josherekea ase county Kisii babegete merobiri yo asensemeri ya Mosojo no bagoji kobeke kambi amono kero chikora wonomula onumugabana we county ya Kisii nere Paulo Simbarati amo abara ibande amono mu county commissioner ase county ya Kisii. Boiga sesemo ye mitandao toikere alia asesemo ya Ndizi TV News Digital ineseme yo ya Facebook nero torikera uchumbe yao you like you comment and you share asemambi ya aboni boigo asesemo ya YouTube na botonyora Ndizi TV News elinde boigo na bogo chat alia odomere uchumbe yao asemambi ya aboni. Iko mwanjumuri onsi pia mashabiki yetu onsi timu abanakosa timu following timu jinyamachi mwensi na abariganirie asemambi yaboniga moso ime yumuru tujaka munainwe na tukora munainwe asemambi yaboniga na boturanyora abageni bari baragitubatu kwatena igoro ya Jamunde yeneririye asemambi yaboniga nande ningi kire tosereke ntosereke ngitogo sereke abon ekare ndo bikongede bado ngo gadoto kwanne ayu mange ekare bibitu bikire asingambo yeto yeri tukoria lero asemambi yaboni kolende na gatena so ime yomorobelio tujaka munaye na tukora munaye asemambi yaboniga ekero chosho tabado nere director yeto nere ndereba yeto nero kwana kina mulegine chibichago che asinjira ya bene asitukeri ya Jumanne chitariki 12 mutinyu 12 umwaka wa 2023 iko karibu sana tobe na inwe mpaka omwerio wakire byo mwancho muleria happy Jamhuri Day ritukoria rero ritukotocingira enseto ya Kenya konyora Jamhuri Day kosego ikirania amagania alibono konyora nga bachakire bene koba republic nabo igo wetenera boka abanyene okora amangana boka bunense ya Kenya no mogoko ase bali bonsi baikiranetie ritukeriga chinga kichiri cha 1963 nigo bono tokobatenga asante sana nabo igo tokobatebi ongera ase gasingi ya mwabete mogokora kwane kinga Kenya yanyorire republic yabo nabo igo yanyorire obosibore bwabo bakora egasi yabo mwanchu muri ngo kwalika nikigima ase ritukoria rero nimetine rituko abange bale ase omutimuko ekyale usese ngencho yo gochingira ritukeri ya Jamhuri korende ne chinga kichine gotenga bono kuboka so ime yomorobero Ensakia etunyale go chaka bene ase obwamo ekyagera nga tutacheti ase obwamo to kumanya niki ketiko kyakolekana ase ritukeri ya Jamhuri na kitowa twabo kireke mambi togo turete gotenga bono so ime aso morobero Ensakia tunyale gosanga ayamo ase yamo tunyale ko kwanira abera tatu ayo arengete tukoria rero nabo igo arengete seto ya Kenya monense engima ingo tinga swaime aso moro nabo igo tumanyanga na tore aso morobero pamoja igo gototebya gwetera ase nchira yo mutandao nabo iga sense meri SMS atumanye aso tubekera SMS ya uso tutumira SMS wetira si namba ya 0792192834 enambe yo na lyo to tumanyanga na tole pamoja otolikera ujumbe ya enye igo ga SMS ka iga okoganira babere batatu Jamhuri Day yengia aseri tukoria rero na otenga kigwero beretie na kyayo bangiti tukoria rero itukoria ne jiro kugenda buna abandi miremore gose nigo bangiti kwenda gosherekea itukeriga sechinsemo nabo tumanyanga yaye ogo chiko genda gosherekea ritukoria rero bali bakugenda chinsamo chiri cha Uru Gardens mbale bachiete bachage torogendo ko rugoro mbale bono balenchira kugenda asense media Uru Gardens bono tetebye nga yaye Jamhuri Day yao ogo chiko bera ali situkoria rero abanga bali barase county ya Kisii na kibwero bereti kwa na kinga waikira sichinsamo chiri cha Mosocho na ki obange teritukeriga rero osene ayene gati abali okonyara bawo ikaransa baganyira nyumba nire buya kwara ikirina semesha ame sangerekane yega ekyagera ne wenrete osene kuwanete nayo mu Kenya kyagera abwo koikwera ayane serikali na oneri yabekire abayo kumanya no nyembali baro andrete obosibole nabo igo baro anete setu ya Kenya ekanyo independence ya ekanyora ekabe republic ya ekaitinere kanyora Jamhuri ya yani naliyo kumanya ayala gendrete asorgongoro to rwagusi kigima igone nchiremo gotenga soima somoro video tunyare gosanga amange tunyare goteberane amange
ayo akorekanire agende tokorekana nabo igo arachuo korekana rituko ria rero ase emambi yabono togochigosanga amona bageni abutukagetwara tuika ase studio yetu igo to mocha ekiagere kerenge kenasi tuko ria rero nigokwana igoro ya Jamhuri ya Kenya yokwanira igoro yobuya bukonyora Jamhuri yokonyora obosibore yogwekwanira intutweka abanyene meta bukare bono ntwabwate bosibore no gukwana ebintu bitugane tibunense ya Kenya yaba British konye batu misire mono konye tubwate uchuzi nyingi tutari kunyara gukwanira egento bono twanyorete obosibore tukanyora Jamhuri onto kabe republic tukabe ense ya Kenya togwe togeri boniga igo mwanchu murigeria abone chino tukotenga bono swaime asomoroberio entunyale gosanga asomwamo toma SMS yao yasi namba yunaba manya ya 0792192834 nabo igoswa sense media mutandao asasemo ya Facebook okinyona Ndizi TV News Digital nabo igo obeke comment ogo share uchasa abantu bao ase page yao abantu bamino bonsi bamanyenga Ensakia ya chakire Ensakia bono litukoria ya Jamhuri ya chakire bene nabo igo amanga tuko chugosanga nabo bamanya namnako watibutambo mwanchume to abo mungiti bogo sanga paka amanga naria abo abantu kumanya kiro muntu to abo mungiti go bana share sanga uchase page yao asobonge batomere chi link bonsi batenga bono boka to chake bene tumanyugwe ekigendera ta sense ya Kenya nabo kwika sense media YouTube nyumna Ndizi TV News abo mwanchu murigeni abo kubeka comment konye koromo gani wikaga abo YouTube ene kinga wa subscribe dinga abo okubate kengere kyu nabo igo subscribe erinde kere murubyo Ndizi TV go chaka ekere Ensakia go chaka yakubugeria kengere andake go sunduke tejanyara yago tulire ego bano mwanchuru na utambe Dorcas Kemuma na tokwada na Joshua uta sense media yende ya studio na rokwene kinga ebintu byonsi byago ikire amabyo gine chibicha wikira asenchira ya bene ego swaime swaiba bire batatu amashabiki ito karibu sana karibu kigima ikaransa tonyale kukwanira abira tatu asetuko dialero na gosanga amange ego amashabiki bono kubaringanya kurchinsa mochonsi swaime yomorobiri tunyalo nga asenchira ya bene kuyasano Chumari on Ndizi TV ananenkyo kunyurari tukuria chamulde inavoto tebia semambi yabone kana kunya kuria mana history yasinini the Jamhuri is all about history ndio tutumira uchumbe ya semambi yaboniga ase nambe ya 0792192834 namba ya studio asemambi kana kunya kuria about the history ya Kenya ngaki Kenya yajeti I want not to get studies on my interview asobo imesana. How Kenya was named. India better named. Hingo yonye named. Bono I think Kenyora amavolia natabwadi amachibu. There's some people who can believe in history. There's people who cannot believe in history. Atoko manya semberede. Lakini how Kenya came about. We have Mount Kenya. Ndubwate Kirinyagali. Ndubwate Kerenyaga. Baka irugire style. Who named Kenya? Wana dama wadana Kenya nibwata abantu tebayioneti who owns Kenya aina ya swali kwa yaraba boni mwande na Brighton nibono na kiuge watu janganya kidogo mati ngaki Kenya yajete how British came to Kenya mwaka kibajete Kenya tukomacho konyora bone karbacho obosibole nani ngiara ko garabacha Kenya igobono abwa konyora British bataraja Kenya aba Kenya barenge ozembara barengo buna ndoba kusinga idoruede abantu badana ngongo turuedo kama goja twaje gosetrika tukana baka byange karo byanga tukaira naga there's a history nero rolendero nero ana kanya kurina aba British baje 1888 edira kwa 1918 something yabo nalibaje the Kenya mwana British karo barojende mbedo isuko soma na poko ranga kibone congress ya bete ngabantu whites bagaja mede Kenya ose in Africa ntu abwate bintebi yebiri abaso mede baroje bintebi ayonyora nonye munisha dede na ukiona watu bako nyakwiru kichimba baige ntongero ige gold nero yo bagaja bagatogambira sana matuka mange sana abakenya mpaka bagaja kwa mwana sasa mzungu aende Ulaya mwafrika apate uhuru eima umawon ama mumbara byaba mugusina alengo aromatene yaba gusimba alengo ara lakini ndibona timanyiti lakini abachete
aba British mbajete abu kale sana karabaro karorende amangana ya empire bakarosiko mangana ji conference ya kabisa baga angana 1885 nalibono in history back to colonial history of Kenya kina kubona kiri ta Kenya legend igo Kenya ngakia ale koroku ndonde na bono Kenya ngakia ale koroku konyoetara ku Kenya medena mabolingo kobolia makungusano kumina ke lakini chiko nara koresta na tena ngakia ale koroku ngakia jet we have Mount Kenya no irete irirwete osinga irirwete mwanchu muri go bono Kenya ani gomwete abanga baite twenyorete toiboire Kenya na mimi nimesaliwa Kenya nationality yao Kenya ngaki Kenya yajete ngaki Tanzania yajete ngaki yajete tiko tena no bari ba soma geography ntubate ntoko na jigsaw fitness abantu bago te amete abantu bari ba pirifuna ensenigo ya bwataine ego na jigsaw fitness une ensenigo ya bwataine na bone karo ise ko chora chimabjiri ise ko chiretamo ensenani nige ko bwata in theory ya geography alina jigsaw fitness abara badana aya na nyasa umete karo soma geography to the first account na second account ibona ntu ajira nsemeri ya asiali mangana makongo sana yakaro believe mangana history ubana bokoli na ki protected ya jite East Africa ka formed government ka formed goja bona hiyo ni history you should believe in history to believe again that's how yeah bete bono we have a difference between Madaraka Day na Jamhuri Day na rojali taoni kwanza kubori barenge na difference kiere between Madaraka Day na amangana a Jamhuri Day there's a difference montonda tena Madaraka Day ne kartua nyordo bosibole na Jamhuri Day ningi na Jamhuri Day na bibu kaini Madaraka Day yani na bibu kaini Madaraka na kieko bweka na ya marieta na abwate difference onyo na Madaraka Day ni kieko cha utare moja first day of June kilo mwaka Jamhuri Day twasherekea tarehe 12 mwezi wa 12 kilo mwaka igemina dina ange 6 months gatiabo ebintu mbire byakorekanete ende mwanchu muri mbwate bya abu 6 months gatiabo ko first June twasherekea Madaraka Day ko first June mpaka lero bono December igeme tienyange 6 gatiabo egento geregia korekanete omwancho omurire ninge totena what's Jamhuri Day? Jamhuri Day neroro in Jamhuri is a Swahili maete Kenya nanu isukwe bolina why Kenya ego tumeka marieta ige Swahili among we have Masucha Day, we have Madaraka Day, we have Jamhuri Day. Jamhuri Day is a Swahili name nege Swahili is a Swahili name dimineti buna ne all day yani kero Kenya bono ya antained independence ya as the country bono ikabecha mu Republic of Kenya ekamaguna Republic of Kenya ekero to koligere ya mangana Madaraka Day eminatina self rule bo mueteneneire lakini bono moraba independent bono gowede kero mueteneneire bono basongo gonya kolinga bale bisero byabo gonya Jojo ndina ngende ngora sinini bono medena bade igati abu mede instant error from Madaraka Day to Jamhuri Day ekerdu bwate medienye modinyesta to deberna Jamhuri is a Swahili word meaning the republic. That's why we have Republic of Kenya, Jamhuri ya Kenya, Jamhuri ya Tanzania bono Kenya ikubona yanyona it has been a republic. Uganda ultimately senebwate lakini goligende senebwate lakini Tanzania ro nebwate medaba Tanzania usikuri no na bantu bale Tanzania na Kenya ntubwate chikabira njitoko chikora imwane cha Kenya Uganda ro nebwate mangana aye make ikyabona yoro chikoze aba Uganda maide freedom theyo mune to deba Kenya democracy tiraba because yoro jena muna inje Joshua nda tumike samba because inje bona to deba miaka 72 biyanda sinne lakini Joshua iborwa Uganda moraiba bwate yugweli kaguta Museveni igore wedera Joshua gesa iborwe miaka Joshua bwate nkaguta Museveni uralia
Uganda igo bantu democracy tera aba Uganda ikiara igo Kenya rende ne part twate wira rende na bere igo lakini na ko tena jamhuri is a Swahili word it means the republic na go difference between madaraka na jamhuri madaraka twanyore na ni gemineti na internal self rule bono twachagire kwegambira bono tuwamenye twonyora republic bono ekamanya koba bono kinde toko boli mwanchumuriria indie bandera ya Kenya yatiretiwe bona bogonte badi kyana jamhuri ndo sherekea na bogonte ina indie bandera ya Kenya yatiretiwe eyo mosonge kairana madaraka de osenja mulde erietri twatana ndi yatiretiwe bandera yo ya itubono ega kore kwen ekana to bwate 1963 na 1964 abono timaiti nje na bonda tonde bina indiri ya bet indie bandera yo mosongo etirimogire egatiri yo Kenya nandi ngai ya dire digo ndebinde that's history lakini ningonya kukwana tole amangana cha mulde lakini nde karibu sana imeacha mulde mpaka jibandera njirosiri roje gaiga bendera itonga kibaigete bakarosi maite kuna watu walikaa chini bakarosi bendera twale black twale white twale red neyende yobonyansi chonsi jibade significance red na manyi igona bantu bare baikaranste baka amangana makongu sana baka bakakombosi Mungu nguvu yetu amangana makongu sana lakini ndiko kuna watu walikaa mahali bagere to ikira astore handa bantu barate ko toira ni aria astwaleng ayonsi ndo yende kunyamurekera asemambia one kolende happy jamul day kabisa ugo mwancho munigereria kwa manyire ninki emineti egati ya madaraka na baigo jamhuri bo mwancho nere buyo manyenga ari tukwedi gari arero ni tukubona Kenya ya soite bo ino gochora bagambi babo batigiri kugambirwa betene nere bunense bono basoire gochora abagambi babo nabo yo mwancho munigereria ase ritukedi gari arero na mange okonyora akumurikirira nande kware bolinga ninki gakogera bagochora ase media ya Huru Gardens inki kiyana nse media nabo igo aina gati yari okonyora ari asensemo ya jamhuri agento kegera Kenya yayinyorwa mono tunyorekere Kenya ya swete ase Jubilee gosigete miaka 50 nabo igo nigo asense media ya Huru Gardens omoyega omonene obeteko gokorekana bono nebona tatwara tara chinseme chiga anamna litukoria rero mo waziri wensemo ya utalii nere Alfred Mutua airaba Kenya yani free ticket free entry ogoswa busa ase museum ediara sense media Huru Gardens amone park igobonere bya kwatara gari kera mariko nari kirari ebintombi bekire gari byo kwene kinga kwaso ina kumanya mono igoro yensitu ya Kenya history yonsi nwebekire gari ase museum mweriere Huru Gardens gari yagera kwamanya ninki kegendrete ninki kira sensitu ya Kenya andake bali tuiboira ase myake ya maiga mbaruta bwa tutaramanya historia ibuya bono tigatote bantu ikinona abana gari bamanya kwerigereria boka banyene bamanya gaiga no Kenya yarwete egacha gaiga ase paka bunere boniga Johnson ari asense meri ya Huru Gardens ari waziri atatinga bono goswabosa tari gochugwaka nikende ikoba yetu kori gocengera majamhuri bona yagenda bwerigeri bwego kibwesomye umanye amange aigoro yenseto ya Kenya abone togotikana nayo mwancho bali naragenda tokonekana ase orogongoro turwa Gusii abukora ntwaro chena nyana bariki ngwego baro basemya na kibabwente okokolika mangana na kibante kubeke mirobiri buya abigo na kibwente kwerenda anena sensemo ya ekebongo gosebikibirengera ekyagera abariki na barabungo chabale baetera gosibarigereria nonyene bitu bigokorekana ebibe ebyokonyora abange bagochi byabachanda asensemo ya kebongo negento ekia sana kero korigeria ekyombe keligete netabariki bono kewa sokya na gocha na kuwatuka bosemya irinde kya kinyora abantu bayenga abaigana mbapaka netia abanyagitari atari abanyagitari bakwanya gitari okayaya abanyagitari nabo umuntu nabawocha gukwanira kurwa bosemya onyore kwabwenire ekyagera kero gukora amegano yendenera gukora baka yawo boya
yagera abariki bengusa gose banguse ibirengereryo batwara mochando gweke ibirengereryo kwanyora abande bono basoire gotumekano n'ebintu byo gotindia gosama byo gotindia edi yani gotema gopunguse ibirengereryo biritoko kinga traumatized ani ko ba traumatized ono okonyora nga batumi yani okorigele korwitwicha kegera muriki nabanga omosigari Brighton ekegera kire tutebe migano yende gocha obariki goika bamenyo kegari kera ne chisi chirasi chinse abariki goika bamenyo kegari kwanyora nga bachirali ba bekire yani barige ebintu ebinge story korulero mambe migano ya mambe yani kwenye bintu byechuriro bongo ekire keke kyombeke kya Media Council of Kenya ke kwinyura abariki anene okone kinga babeire buya asenga kire bagana temirimo yabo babeire buya kibirengero kebongo nabo ingo asinchira bakora emirimo wane kinga babeire ebale asensemo ya afya erengiya egenteki ya sana bwo ngo semi gwali ngakiba bwente Nonyano kwetenera abayigona kwante ko beka mangana emigano yende buya sembeo ebinte byonse nebintu ganda to gwanchira na asensito ya Kenya naboyigo ase county ya eri nero ya Gusii ya Nyamira ntwaroche abamenyi bensemo eri ya nere pareri ya bage korosiwa amatuka bangoiga amenyi bensemo yibono basire kwe murungania korende aba anabo aba contractor osori otinete aba contractor nere George murana tengati abantu batumeka njererengi yago ikera abayiga bakorosia moko uchanana abayiga bakorosia neba yarosi kubuna yarosi we kyagera pareri ya kyabira mokonge ibono okora ngatera terago kyabantu bensemeyo kolinde nagento kente koligereriwa ayigo bono aina gati amagenda tukane kyo kunda bakenya mbale no bosibole bo ukwana na kibayigwete na kibale mbale no bosibole bo tebanga na ki pare yigambiyere ekayo na bakweta ase pare yo na bago tumeka para eyo aina alindo shagenda tukorekana asoro ngorwa Gusii anene chinga kidi tukoria lero tukasa inigo chingerari tukoria jamhuri nebi yatwarige ya yonsi ikegera yonsi ngolentale obwansu ase jamhuri kose ngolentale obwansu ekero tenga nje kuru ase jamhuri ya Kenya ngolentale obwansu igo namagendero tukwane kia ase nsito ya Kenya amona mange aywaga aseine kokorekana asoro gongoro itu rwa Kenya Piyasano mwanchu muri Ndizi TV ayuna legendete komurekerwa na gendete kokorekana kuninje ndana takanda ko tebi gori yeri tukeri kabisa baite ronja mulde ero nako research kabisa na konya ko tigiri ali botu kevinto biane amete ngora takana manyana egente kige bete litangani konya tutara ku Kenya kana ode ali bagaje congress ba ikaranza ali bridge kabisa European ali kabisa umete Kenya bone nyar ko Kenya tena ningo boledi bone yar ko na British East Africa Protectorate hoya ngoro bono bakeri terga mauja Kenya Mount Kenya ya ngoro matana ne to kora de no montana discover de Mount Kenya ose monta discover ko tu ko discover ko bakeri discover usini ga gero je ditangani usaga discover na bwete no ndebega biato changanya kabisa nako bolina bandera ya Kenya ngabina rago de na Kenya ya ngoro kuna British East African Protectorate ose British East Africa ibona amna maiga imama tukali ya maiga 1920s go jabwe binto jabwe 18 now dena 1885 imaiga kale nalibono abantu ba settlers ba jete medina ne Christian nyo dena ngya missionary ba jete Kenya bagacha koto beka mangana Christian tukoma kwebena iko kale ngidende abantu gomba maida about Christian ngibare kote mugusime taka sogero dena liyo banderere iliyo banandiri amorera ikobono Christianity kama goja Kenya ikobono ebinto ngoikana ye birongo tebya sinini ntongoro beretire eroke kesana salia jamulde yona tako dena ebendere ntangani ebendere ya itondi ya ndi imatraka de ya direti gosenja mulde bone bendere ya Kenya ndebi ngoma njime no manyete baba Chris yarogo mayete mwara lire byage baba nyasimi kurwense meri yanyanju mwara lire byage amo debina ngaki yabete umuntu mutangani diarongo debi muntu mutangani o tireti bendere ni gare koro Kisii munyao Kisii munyao nere ne timetinga zino botuara tumizo zinengoli nere yo ibono kunya kwande tips zinge lakini debina gati ya madraka day na jamule ndiye bandera ya Kenya tiriri aba Kenya ninde bagadeana bono twa beide
abasibule kabisa iyo nabogonde bina December tarehe 12 gose Juni tarehe 1 Madaraka Day gose Jamhuri Day iwa aro Chris nabogotangana gotongora ototebi ingakia mangana yonya maete igoro ya Jamhuri Day asemambi ya aboniga boigo ayebiro ningo de abana Kenya bono ya ebede 60 days isa abede republic ekero ya bono ya abede bono inde yeteneni to de no Madaraka Day Jamhuri Day yeteneni bono ine miaka 60 nento narko de bia yebiro asemambi ya boniga andonsi asore manyano monto na orengo akagera ore oroboni why am I saying so ngekwana ngote abo inyona ne miaka ye 60 yedire ndubahande ntu amanye dena ose Kenya nero ose nebe lakini mbaro pa mega dishua punango yetika bare ebe tujoshereke miaka ya 60 igonki mini to de bana no hena asore temango kore endo kerekia kera achiko inyoru ase miaka erebosi to inyore dena we are celebrating Jamhuri Day because abantu de bae sogeti bagakonga mbatama mbabwa bakarwaniro bosibore bwense ya Kenya tukanyoro bosibore tugetenena bono tubwate miaka 60 yogwetenena buna ba Kenya ine inkigeruta kere na yokore ilinde no ruoro mede ntonyorete abo bisaba nene ntonyorete abantu barenga serikali inkiyokor tuaba inyora esa ali parwanede abo bosibore bono tubwate Wikabon, wikori chifambi tena monto que tena arwane to bosubrede ntonyo ti haki yaito. Ninke ko rabatanyo reta haki yabo. Me binigo bebetwe. Na to ba tuebua. Iko inyora na asore boniga nale orengororo. Tali ayo motangani. Aibono koranga yara maya asore. Ibano munyagitari, manyana abanyagitari mbare barengororo. Aho gorire ligo te aranga kyurwale. Bwana no mwalimu manyana bali mbale barengo igiyata kabisa esabu agakira ali kabisa mathematics emeroma agasomiribuya bwana no munyanyimbo manyana abanyanyimbo mbale baroro bakorire baseviri Kenya ino kerto de no Westgate munyorite mangana abete Westgate mangana abete ali kabisa igonyora na bantu barono security forces bagerete ture astwegire neba no minister mbale barengoro bagerete na bakakora yara maya bakagera tu bono tu enjoy some fruits no nyobo ngaba kongete timetina ando bono ba tena rende na uno bo ngaba kongere no na ujaba songo na baira no medene no kwa tena na ujaba songo na baira nende batoka mbere ningi lakini yaya mpale barwanirete obosiboro botobwate iko naye asore manyabona asore toli permanent mambi yaya na bokonyo atoyo mambi yaya na bokonyo na emeremo bose yaere mambi yaya na bokonyo na yaya ngito te abana ki uikobe we have a difference between a boss and a leader uikobe a leader te akobe boss uisokobe boss na binte bira sarege ikobono ngine to te ana andonsi asore manyange miaka 10 korubon abantu mpa inyore miaka 10 na ya beto na lengo akakora iganaiga pasereke miaka 10 pasereke miaka 5 usebere ikobona andonsi asoro manchumoreria tenda mema nenda sako nande mayana na hii anniversary ngoje na yaya 60 days zogo serekea kisa tu anyorete ostu abete republic so no tu tenenete ostu anyorete republic yeto bono as a republic of Kenya isa tu nyorete na bali ba durwanete miaka 60 ye tari cheche maede 60 goja wiki miaka 60 tari cheche go maya miaka 10 e bonus yerio kwa 10 maoja kwa usenkororo usenkwa wore bonus because ye miaka ye gete kanintu asinini owe to aja we kasabini ndende karo we kasabini medo jigoro ne bonasi ikobono te Kenya nero ngonya gosugere 60 years yedire esari yabantu beruete bagetikana bagadeabona we are fighting for the next generation bakarwana esari tuje koba ase injera yaben ya tinda tene nseke we kasebendi yaere ya ena reti ko jawu Joshua akintera era ene ngakitora mede egendo Joshua nande minute ngena ese ya Kenya abantu mbayibirire tode baba chomba kejada tode baba moi dani trojara moi baba ngei baba jara mogyoginga baba tomboya mbalengororo abantu balengo basic kabisa baba nyona
anyona seita babora hira bad no bale base asito tebena Kenya build for 60 days umete na kutoka je destroy within a day. That's a fact, Joshua. Again to kia bega to for 60 days omuntu na bako kesari within a day. For example nyomba mete nyomba na boku agaje usuta na korobo boku agaje na boku yagaje no ene meti nyitato ene lakini you can destroy nyomba ile tugeni. Why am I saying so? Iho Kenya tegatore nena emyaka 60 gisatonyora amanganaye ntoyerende ntonye ikiara bona Abakenya bakorera mono Bakenya na baenda ase gosherekea mbari gosherekea no no bore mugo yani na afya totebe dipende kinda kebeke lakini onyona no ene ngaki ya moi abantu by the way ngaki ya moi chiduke cyagasiekiro chibandera cyabekwa bari batayigerede moi njere ni moi gerede babokirisi aro mbamo igerede aba chiduke cyagasiekiro abantu basherekea abantu yani eshere yakabeire eshere okonyora buna by the way Kenya imepata uhuru kono lende tiatorende na egendo kiaro siku 60 days ntoke sali within a day usintoke sali within omwaka oyomo ayo na yebiro asemambi yabonera kabisa kegimo mwanchu murigireria eke tugenda tukwanire goretu ria jamhuri engakito kunyoranga nonye naki ogotera kurie mungu gwasogete ngwamba ndukyaba bakorentete okyagire ine gati bintu biriri yani byachite ekere Kenya yanyorire obosibori yanyorire gwitenenera yachakira amanganabo nabo igekere Kenya ibono yabete jamhuri ntwanyorete nga abarayi mbaswete gochorwa mbaswete ko bakumanya ngoyo igatigato tenere oyo yani tukanyore ibintu biri konye tutabwati nekigwe tubuya obwari bwagerete tukamanya ri tukerigali arere guseri tukerigali ugo chengerboniga igondi bwato obwari ndi bwato obuya kegima eke tukurigira sense mo nga nonyana ya okotero kwiga na kubono tumaitenga national anthem yensetu ya Kenya wimbo wa taifa ekyagara hotelo kuno hotelo wanjire nonye ne chinsi kuro ase chinse chinde koko kwana mangana aito ekero ogo saba guoka yani ekero gutanga hotelo none hotelo fasi ntanga ni hotelo ko ni koko kwana ogo saba mungu nguvu yetu mbantu kyaba baswete bagaikaransa bagatoroseria hotelo kugwansu ekero kurigeria amangana yo hotela gosekero okurigeria abantu basoete bagaikaransa bagasio hotelo kumbali ngabansacha batano aba limetinga kinga kiyeyu nerie abaswatoro babekirwe ensem kyato amaitenga aikera kinga kichipcho kurwanira obosibole abasibati barwegasi abo no kolente ndagera abokuma na kobachi spy okowenda ko igari ko ligene kibintu bire bacha batebya abayiga ntumaitinga inki tutanyorete no muswati oyomo asogosokyo gotero kugekero kurigereria toro chinga nere professor nere Washington Omondi ne Reverend Thomas Kalume na boigo nere Graham Silop na boigo nero manyekena nga Mr. Peter Kipskosia Kikosia na boigo George Senoga zake abuna bwaba ndubaro sityo watera kwa national anthem olitubwate wimbo wa taifa wensetu ya Kenya ukugo chikwabuke kumunana ne tukolia rero osemeyege emeyege ndi yonsi asomorai wensale asabarai bale ogotero kuno gutanga na kubuga tutaracha kamesangirikana ndi yonsi abantu ababatana abasacha batano na bayikaransi te bakasokia ogotero kusaka rose ogotero kuiga lakini ntobo ntorara mosbati no yo mukare asiga tia bayiga batano bono ntumaiti bado uko ekegere ngakiri yakare abasbati ribagalenge ansemo ya ono kolenda abayiga bago chese igo sibago chikorwane robo sorwa Kenya enda yabo yayigotire nabo igo baene kiringa ababisa bali ba ochura ndirenchira gitiga andake baba te none nga inki baba ngitego chi amatuka ankyo ntoroche nonye yani tune binga basibati bale go tumekwa ko tebia aba Kenya bono abatumya baswatense media maumau baenda gari asaba British banda baba tuka balenta bono bacho kubatebya baiganga mumaiteinu babangiteiga mumaiteinu nigeri ganaiga nabo iga bana na ande bacho swati abaiga banda baswanse mo ya chikoni bane kinga
ibintu byabenda yabere keri erinda keraba igaba kugenda ase ekemina no kyabo sese kyabo bane kingamba igotete igonona abaswati mba negatinga ogosemba changirete asense mejo ya okonyora obosibori bwa Kenya nabo igasa ase gatiga yaba igaba chole tugoseba barose tiogotero kuiga as a professor, you know, Professor Washington Omondi, Reverend Thomas Kalume, you are in Omo, Visa Sense Moyetisemi, Graham Silo, Poivon or Inspector, Asense Moyama, the Terror, music as a Wizara Yetisemi, Engaki, Yunayoki, Mr. Peter, Kiposia, Obono Ringe, Omo Arimu, Asamangana Yamatera, we never know Bakonyete, Sana, Sense Moyoko, Neking our terror, or Wachire, was a quarosi, when I judge Senoga azake oyolinge bono omo Uganda alikukurwa sense ya Uganda bono anero linge asemangana music amangana ya matera niga abwatu bumanyimono bakarosia baka compose gotero kuiga no gotera no nagote ya gwatangana okwanchiri sana nabantu okunonyokuru ase chinse chisiko kiagera nonyene bendera ya Kenya nigere ebendera unique yani erengi yakigima yanchire monekere okonyorana n'abamenyoki bakomunyoka ase chinse chisiko bakoimukie bendera yeito okorra buya sana amangana amaya kigima igo mwanchu muri abano tokotera hotel gati tumenga mbali baro seti bali aigati ya bali abanyakango bali tokote bangana banga tokanyora noyo obosiburo biga ekyagere tokotera ko wanja muhuri yani hotel ko iga kwa national anthem ngo bugi ukolekera omuyiga osenko bugi ukolekera ase ekere tokorosa abosteba asensa manyi school eri tukoria Jumatatu na eri tukoria Juma nkwane turinga hotel ko iga ngo bugi ukole riba otidia ebendera igokere bendera ndonse ase gotirigu oiko gotero kokobuge ane tukolitanga ni babuge tyo gotero koiga ase barasa balenge nigo kwanje tugose kwanchirane tuekigima gwanchirane tukegima egokagokia abakenya okagokia abantu ekagera gokairwe mutwe ekagera gokane kiwanga bono kuna kutura chuko tumeka bune nsito ya Kenya kuna kutura chotera bune ense gosekera kwabugire kwamanye ense ya Kenya kwamanye ene republic ya Kenya ogotera okwo andekero kolige dia no gotera okuiga anene nikokore amasabo nikokuwa yani kore no gosaba ase ense moyo watero kulikero kuligeria no gosaba oche ase nyasaye gumwanchu mudemo kwanda gotoma ase mesi yao so jumbe yao wetra sense moye mitandao tonyamna Ndizi TV News Digital wetra sense moye SMS to tumere wetra enamba ya 0792192834 etunyale gosanga ase nchira ya bene chinga kutumoka ne tukumya kumanyanya igoro yeri tukerigaria Jamhuri Day na aradia ya iga abwatreneti asense moyo konyora obosibore chinga kicha Jamhuri Day nkikyabete ayonsi tukento kumanyanya na bokota gotuma SMS about ingankireke ingento keke ayo kwegokeria abuna omo Kenya ase tukeriga nkyo gochengira itukeriga nabo igona botenga ngakigwiro bereti igogenda asense moyo gochengira gosenga yayo gochikomera nabamino kwaneke ngochengira itukeriga aria Jamhuri Day ase rongo rwa Kisii asense ya Kenya ntome tomoye gomonene igora aria se egetike kya Gardens umocho Nairobi asebono abantu abangeni mete baringaniri ororo asa abantu abange baringaniri boiko nase murayi gwense arachi kokwanira koru igone tuko ligi yakigima tukaba Kenya abono bagenda togochingira Jamhuri yabo bunensi ya Kenya zato sasa moja check kidogo turamanyambara byaba igatore na barabu ase omuroberi ase egikekeiga chinga kitoga nego sanga aiboro yetukeriga ya Jamhuri ekya tukoto kwego keria kigima abakenya bonsi ase orogongo rwa Gusii ekerengo so asensemo nero ya Facebook hendo chine Calvin Nyaberi mesh osinsando out from Itibo South Mugirango niko ndani hadi tamati nabo igo Joshua Monguru Ishmael out kurwanya tieko milimani Kinyonzi watching asante sana Naomi Andrew Tomazo out good morning too Dan Ogaro out watching from Kisii Nyaura asante sana Dan Evangelist Saulini Glorious out following have a great day asante sana
nabo igondo chenere Vincent Gekonge agoteba manga ensoko listening asante sana keri esteri atakorwa bobasi inyabo terere amorioka good morning Brighton Makori nikondani na mama Mary Nyarangi maesani Eugene Brighton Ediva Yeskim omaturi Vincent Kosoro yobeshebeshai happy Jamhuri Day nabo igo akukani kefason bosire na Ediva Yeskim akubagani happy Jamhuri Day nabo igo nere Edwin Omwenga agoteba korwa nyamanagu nyaguku present watching live Kemuma na Brighton wishing me happy birthday. Okay, happy birthday Edwin Omwenga agoteba tomo ganerie happy birthday engia. Okay, asante kigima omwigwa abakinami atana wapata kutoka Bogetunya na mama watoto Faith asante sana John Kibatata ya Koru Counties 046 asante sana kigima na boy Kemi Sofi Motangi at morning my team there a very wonderful day, special day to me, yani the day I escaped my mother's womb. Okay, nothing Sophie Gabuna birthday Brighton. Happy birthday to myself. Korwanyang Congo Junction, getting you loud and clear. Okay, Sophie Kemi Sophie Motangi network happy birthday engi yakigima. Teresa Ombogo watching live from Saudi Noche Wakire. Happy Jamhuri Day, my friends. Happy Jamhuri Day too. Teresa Kemunto, good morning, Brighton na Dorcas. Happy Jamhuri Day from Muranga. Tuned in, following live. Asante sana. Yobeshebesha watching the show. Asante sana. Thomas Isaboke, Isaboke Thomas from Dagoret South watching live. Hapa Waitaka massive. Let me wish to all my family members in Sengerabu Machoge Church happy Tuesday morning. Asante Eriko Soro atakorwa Keumburi Taroni Kondani. Asante Dominic Nyabuto omwani Dominic korwa Keumbu Masago best tune in mpaka tamati. Jenny Jex out from Kigali Rwanda following you. Salimia my friend na wanaoishi Suneka. Asante sana. Joshua Monguro okay yunanye bwato kama ntuli labokanda gutuma SMS yao wose ujumbe yao chikakinkwa oyo mtobrete ne nanyane kogendera achire asense moyaye Piyasano manchu muri on this TV enda utuma ujumbe jao semambia boniga Kemiso Motangi enda kubwate birthday tunakuishia happy birthday to you asemambi ya boniga lakini nyure na rere keki ya Roikatori Joshua wikatora na keke kitoko nyori kiagera mate acho yo mwana cho indorieti igontoreva igo Kemiso Motangi asore de mbekere SMS yabu tomanga ido chikuria keki iri tukuria cha mulde lero to shereke pamoja igo cha muli yao na to shereke pamoja sokoli keki bono mabikiso njali kurwa embakasi bwa kirebuya asante sana then keri Esther Grubas nyawotere amorioka good morning Brighton Makori nikondani na mama Mary Nyarangi maisani Eugene Brighton Ediva Skim Keva Bosire amo na bange abwate ebiri nabaso ime yomoroberio asemambi ya aboniga Dorvin Mora then always ime Ensakia watching you loud and clear. Good morning Brighton Dorcas and Joshua. Happy Chamul Day to you them Ensakia abana bane abaiboli bane abasani amo na abali bakoli getaseni Candice TV amewaombea abatware litkoligi karaba gusherekea happy Jamhuri Day. Asante sana Litunda Green korwa sema ya Nairobi. Asante sana karole ime yumodani ogaro watching from Kisii Nyamira no ali ime yumuroberio adena tobaidibia sana asemambi ya boniga igase barimanda tutumera uchumbe cheino mwensi bigenda ujituma asemambi ya boniga ujisoma tore krocha gure ase studio ndeturina narali agenda de koba seri tukeriga asinsemo ime yense ya Kenya wanan bado na bado tena hayenga yojo sherekea litukeriga no bwate kirio kwegokeria litukeri lya Jumanne Joseph Okongo, same to you, then my brother. Ano ali me yomorobere katomugishina happy Jamhuri Day Ensakia Jumanne oyon Joseph Mokoti Okongo ade ano ali na Maria Moye ade atubatiya senjera ya bene oyometenande nere okorete misaga igali tuko lya Jumapili boigo nere pilot yaito ekwana kina twarure nseme yamochi asensemo ende Bitonami out there good morning korwa suguta
Nyamache niko ndani hadi mwisho pamoja. Asante Edwin Majabe, nimekuona unasema kwamba happy Jamulde kureski Mborabu lia ng'ombe Chebung'ombe. Asante. Nyanjama Brescom out there na a wonderful day. Bia sana Wilson Kenawa Osora out there na sisi tuwe na siku ya baraka. Omwana ekango Musimba out there na nwalimi yomorobeli kurwalia kururusinga igale ya bondo tuned in Makori uko sawa kwa Ensakia. Asante sana SMS yao Mogaka Bonvas then hashtag together at home. Asante sana Asante Nyaboke na arodi message yao nimeiona iko sawa. Asante asemambi yabona bia mono manchumole karmanda totobwadia asemambi yaboniga lituko nilia Jumanne abija Monday andonsi soberede tobwati kende orego kali lakini korego kali na ngaki abagere tokatwara edpublic pono togwe togeribina edpublic kore irango na tangabono ebiboko kwa una bono lichoki kabisa tokole kinini made it was about slavery abantu that's why they say in America we say developed countries they were built by Africans abantu bakaja bakaire gold yaito made some countries in bara kunya gold yabo to they no in America babwa de gold yabo but bakaja bakarusi Africa bakaira bakagaja America bakakore ndobinde ose British yalia mwarana King Charles tinaja agaja rinde nera karara de bindo byabo bado no de Queen Elizabeth nera Kenya esto nene eso ko jirigiri nanding se ko nyete nana bora ijane ke president no yayi ko ja ko rusema ngana kwende ayina rara since ya Kenya happy Jamulde and on sia so sherekea litukurera twenda since mende studio to kwerana to kwera since me magazeti asemambi yaboni atorana ya mureke beka to kwenda kurigire lituko ya Jamuli de Joshua nandi twarachira sore Ndizi TV Ubwansu Gusii Omurigeria bwa television ya Ndizi TV Vono na bukura ry'ubuncholia bwao ase television ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi elio wikere abarigeria kuruchi county sana na ibire echuchira sorogonkorwa Nyanza na boigo Rift Valley akesime ase namba enoti isano na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo elio togwikere gose otutarire ase chiabisi chito echuchira ase nyumba ya Brighton apartment ejire busyo bwekiro ya embassy ekeroko gende nyakoe Chuo cha anuai cha Kisii Impact Institute of Science and Technology kilicho mjini Kisii wana courses mbalimbali katika taaluma ya kuwawezesha vijana. Wanapeana courses kama hairdressing and beauty therapy, plumbing, electrical installation miongoni mwa zinginezo. Katika sehemu ya biashara wana courses kama secretarial studies, business management na nyinginezo. Katika masuala ya kompyuta wana courses kama ICT, computer packages, web design na nyinginezo. Pia katika taaluma ya wanahabari wana courses kama mass media, digital TV na radio journalism. Wanafunzi wanatainiwa na Kenya National Examination Council, NITA, ICM na Industrial Qualification IQ. Watembelee mjini Kisii katika jengo la Twin Towers ghorofa ya kwanza au wapigie simu kwa nambari 0705773142 au 0784663693. Unaweza wapata pia katika mitandao ya kijamii Facebook Kisii Impact Institute of Science and Technology. Ni chuo ambacho kinakudhamini.
Ndizi TV ubwensu bw'umugusi nigo bono yakonikiru ndekerene nego kurengera chibice chinkia na boigo chinkeno nukukigima na bogo tonyora asorogo nkorbogusi neji county chito etanaine buna county ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Makori nichisemo chinde chinyinge nigo kotonyora asite kode ya Star Times channel 195, Go TV channel 824 na free to air decoders, digital TV na smart TVs. Scania TV yao na boigo onchore ilio yao igoiko yenyore. Ndizi TV nigo turine kirenga ekio korentera emerubuli emerunge chinka kichonsi. Ndizi TV obwensu vuomugusi. Kuikira bono ayabunu mwagachi kwa manyire duka okogenda kujia bintu byose biriyo kolera emirimo yao. Osmo Traders Limited nigo babwate chitali chokwaranse ase nyumba yao nabo igokobeka sinyasi bune babu egikoni living room nabo igo echikobe kwesiko babwate sanitary wares buna chising chibakuri chete chochonsi showers, towel holders, soap dishes, racks, mirrors na hand basins. Chirangi chonsi chiria chikuburukanibwa ne computer na boigo chiriche spray paints no chire mbabwete chipboard buna chips and boards, MDF boards na chip boards hebinto au biogokora plumbing buna PVC joints, PVC pipes na chi water taps chonsi no chire boigo na bokugura chi curtain rods, hood screws, chigulu chonsi, door locks, chi pipe wrench spanners, screwdrivers, banyore, old Sansura building, angena Kisii main bus stage, Gusii Kesimi, ase namba, enotisano naibire, eye mokianda, inyeisano, enotinye, inyeisano nemo, Osmo Traders Limited, customer satisfaction guaranteed. Omwanchumuliriye bwe television ya Ndizi TV mbiyamona sukoira chinsa chao na kuliriye television yao na mbejemo yomunwa mweke Gusii bono onye kubwate nganende yonsi yukwe murungania wosokomenta na bogo toikera ase gutwakiresimi ase namba enotisano na ibire inyesato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo gose otorikere yukorike ase email ya ndiztvnews@gmail.com boigo na bugo tonyora ase mitandao yaito buna Ndizi TV News Digital ensemo ya Facebook, YouTube nigo togotoka buna Ndizi TV News na boigo TikTok nigo togotoka buna Ndizi TV News na bo ogututarira sikia bisichito ekyo kirebo cyobwe kiro ya embassy ekeroko genda nyakoe ase bara ekurwa Kisii kogenda Kisumu. Ndizi TV obwansu bw'omugusi. Spexels Opticians abwobale si kliniki kyagudika imeyo muchukisi nkurwa bare bokorali ao asamangana ya maiso nako ni birole magiga jogo kolenga na kumanyu chandu. Kwa majina naitwa Daktari Sigei, karibuni sana Spexels Opticians Kisii Town. Hapa tunapima macho tukitumia mashine za kiteknolojia za kisasa bila malipo. Tunauza miwani, frames na lenses tofauti na tunakubali kadi za bima. Chiframe guchakira chishilingi chimia isano neiseto nemerongitano na boigo setingima ase chishilingi elweyemo nechimia isano ase ofa babuate etaraera. Milango yetu iko wazi kutoka Jumatatu mpaka Ijumaa kutoka saa 2:30 mpaka saa 11 jioni na pia Jumamosi kutoka saa 2:30 mpaka saa 10 jioni. Nigo bare angene supermarket ya Shivling na KCB Bank imeyo muchukisi na boko bakiresimi ase namba enoti eyemo enoti isano marakabire enoti eyemo. Spexels Opticians, Good Car Clinic, macho bora kwa wote. Gusii Urban Bass omugaso ubona turi gucika babuna butambe Ironi abwate cha mwenge
Science niyende oyo no science niyende nigonde imea Gusii Urban Blaze #ekebembeli Yali na koronyoramba chenkor kuma MC Megi. Make sure kwa watch the show korkunga Gusii Urban Blaze. Ogotoka Nyamira kebirigo no timo girango. Ninchungo monyerere. Nigukumerana na Petra Mukira asichingeru cyabasai. Mama woyolo jirani ananimada. Amejibeba mwenzenu minapagawa. Korkunga Faith Star yote bagagunga jirani asomorobere Gusii Urban Blaze. #yase mitandao yonspi #yekebemberi nyoro moroberi yoigani gokora tunainje Petra Mukira kila ritukuri ya Jumatatu goika Ijumaa kuanzia saa 8 hadi saa 10 Monday to Friday. Kere nkoboka mami nawe kankorota mami tobute mpaka boire ngwanche nainde baka mami aliyagendreta simitandao chingeru chiya aliyakorekanire elyo kumanya umusawo bono nakumukinya kebirengereryo imeya Ndizi TV Gusii Urban Blaze umurubyo gugwikia ebirenko binde #ekebemberi. Kila mmoja anayependeza baada ya huduma ya kunyolewa na kufanyiwa massage katika Palamax Executive Spa and Baba atakueleza kuwa huduma hizo ni za viwango vya juu kwa bei nzuri tu. Wana huduma kama vile kunyolewa mitindo mbalimbali utakavyohitaji, kufanyiwa massage, steam bath, bed kiwa, man kiwa, hair coloring, waxing, facial, body scrub na zingine nyingi. Watembelee mjini Kisii katika jengo la Kwanza Plaza, orofa ya pili, barabara ya Kisii Migori Highway. Unaweza pia kuwapigia simu kwa 0709747681. Palamax Executive Spa and Baba. Ine omwanchi omurigereria nomanyete buna ebesa nere ekogendia ensi ebesa yago neri yorionde na chichikoretwo amo chionjorerigwa erinde kwanyora keri utagete nere onyora keri atagete ebinto biria bikogera gwasigi kyumutwe nabyo naitwe bitobore tichitoro na kigekogera egetaseni kia Ndizi TV na boigo na inche Frida Kerubo twirule gokoretera omurubiri bwense yobonchereria asitogo kumanya naki ebesa gose eshiringi ya Kenya egendete gusigikania neki shiringi chinde asichinse chiri chesiko bunabono ogukina kwa maguri yebinto asichichiro okobora kwendagira obosombi okobora kwembura na uchumi koirananse imeyense ya Kenya nigo tugukumanya asomorobere yiga naki amagori amanya ari ase chichiro cheito ebinto ebiya byasoira ase chichiro cheito naboigo tugutarira chi county chonsi emerongo enena isano na ibere imeyense yetu ya Kenya ase tokurigereria naki obonchereria bogendete gokorekana ase chichiro ebi negati yebinke biria orachikwe manya na gukwanira asumurubrio wense yobonchoreria nigo tugukumanya ase chinse chiri chesiko nakibagendete gukora obonchereria bwabo naboigo nakibakwenana ebinto koru chinse chiri chesiko nagotekeraga ase enseto ya Kenya kira rituko ria Jumanne na Ijumaa guchakire chinse nyicyamambia imeya Ndizi TV ense yobonchoreria. Laboratory ya Dynapath nigebwate ebirenko byeigoro byobokoreri bokorenka marwaire bagotumia teknoloji yekerero neki machine chekerero gwetera sobokoreri bwabo bya nigo bancheire nekeombe gia Kenya Medical Laboratory Tech and Technologist Board iliyokurwa bokoreri yobwo samugeta ngurukuna unarega kama elaptech from Dynapath Laboratories. Itari itumu ya toto kurida marwiri na malaria, kuri turi sukari, kupima blood pressure, kupima turi kidneys,
kupima liver function test zonse correctly. Nkuru baro bokorera buna microbiology, clinical chemistry, hematology, cancer screening, histopathology. Nabo igokorenka amarwire buna HIV, brucellosis, gose oburwire bwa mabere, arthritis na yanda mange. Boigon korenka bare omubere bwensi, asamarwire buna prostate cancer, asamange. Batalire imeju muchobo songo, asamagacho asansora complex center of Capital Roundabout angena National Bank kusoba kiresimi. Najali afya yako, usigonje kuungua ndiposa ututembelee. Dynapath Laboratories, a legacy of excellence. Umurigireria bwe television ya Ndizi TV nigo tugukwiraniria ngambia muno asoko genderera guturigireria na gutusira kira rituko asemerubirio yaitu yonsi chinsemero ngebere naige bono onye kendegia korekanire aseke nyurukiao ekiotagete utumanye asubwango mono abonda isi veke nambeye asesemi yao enoti isano na ibire inya isato isano nemu ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo elioto akire n'abasaki baito baikasure na kubekora uboti ubwo asembeo emesa ya mangana maya ya Ndizi TV nereyo kwabekire simi yawe ime. Negenteki ya konyora ibintu byo gutumika aseduka na negenteki ya muno konyora eduka buna Capital Lights and Electrical Limited ejeko nya chitaya chiwaya n'ibintu binde binge byo gutumika asistima nkoni yabale chiwall brackets chiwaya cha East Africa Cable, CCTV, full moon, floor lights, extensions, panel lights, 4-feet tubes and 2-feet tube kisockets na room heater, chifa, snake lights, garden lights, fridge guards, chandelier lights, security lights na solar floodlights. Banyore imejumu chukisi opposite DTB Bank angena Shell petrol station. Nepoku bakirisimi ase namba enotisano na ibire enotisano nemo inyisano niseto enoti marakabire. Capital Lights and Electrical Limited, where quality meets the purpose. Ndizi TV ubwansu bw'umugusi. Biyamano bano mwancho moliri on Ndizi TV kerande tukutubwati asemambi yaboniga anene kerodori tikuria Jumanne tarehe 12 mwezi wa 12 mwaka 2023 asomoroberi wose muroberi Ensakia litukolia Jamulde ekaraba Kenya bagoserekea emyaka 50 nomo gesa tonyora obosibore gosito beli public goko kwa kerambia mone kerande ko baime yomoroberio na kinao tebina oikanaye orende asore kyagera mbale bale ndete bagerete toikire astoikire boniga asemyake ye 50 ya 50 mo ya edire tari raisi sana go ense ko baigo nonye uchumi yesaregete ntoma edena angyo nero seke buya lakini sikori sisi serikali chama ya bantu mbali korera buna bakorera ningiye kugera bantu bakorera ni ense ya onchoreiri bono timanyeti korende abakenya goja korera na binto mbiri buya ebinto nigo bitrubaine Bedra Mokera and then you got to read the sana then a good morning beautiful people niga korgora sema ya Balis watching live from Balis Sanzana Bedra Mokera aboni medina na ngonya kwero beriole ngo endega ya ngo imokere ekyara ngekora saa 8 utakuwa umefika ndani ya mchengo asomro berio bwekebe mbeli Gusii Urban Blaze wambiamana sukuru ensema ya Baris ekaro orora asema mbiaboniga happy Jamulde timu Ensakia tuned in oyong clown nyakezi adhiana watu bwajibia sana asema mbiaboni Evans Mokwa kurwema Mosai bakeroga pamoja mbangoni hadi tamati baadhiana na wabale ime mpaka omwelio gose mpaka egechuli bautu bwatia asumuroberio obene litukolia nguma jumuri alias nsema ya Masige West
aba MC Mamule bisora kabisa na Jacob Bagaka oyibo igole DS usore mo David Speaker be county Kisii na Michael Motume nigo bakabwate keniege tindi sana alia kwene kuna abana ose abamura ose abasaye bali abana abamura bali bakwenda abasaye banyara bakwenda iburu nkosoka bale kuri nyomba abwangi meto Gusii na karukiri mwana mumura nande omwana mwana chire iburu obanyomba osoka igona litukuri angimba kwatekenie kenene ali asenzemo ya Masige West ase orachugera numugabana bwe county Kisii baro simbarati ase litukiro torenga baraba tutebina igoro yobomo obwa Masige yabe Masige East obe Masige West Masige neyemo igobona litukuri angyo na mogosio kali marore na kimurubiriyo yo ogokorekane gombo yamoro machumule Ndizi TV kana tutomera uchumbe yao asemambia bana tutenga kwa bogire na ki ore ime yumurubiriyo ine hairoroje na nkero tokwegokeria hasemia ke yemeronge 5 nomo yetire egatwendete asensemo yogo sherekea chamulde nobate kendo kwegokeria kadoroje binte bingi bende okonga binte stime ga yagenda bono aseseme masingora torina ki Rosia ko benyige Jomo Kenyatta International Airport ko nyatibu atchendreta bintu bitai bintu bigo karekana bitai bintu mbiri buyaro by the way bintu mbiri buya lakini abara serikali they are traveling left right center they are just traveling bono tuwa kumina gi ingoyo tagere watebi owe king ibuna you are naked we supposed to tebi mo ruotina bukesubonole are kebish. And then I was sharing with some people about the state travelers bagandena bono COVID-19 yakroya jete ya denene tisabali by the way tukagenda so njere kerero buno muraiga tete kwenda Djibouti inkiatabe kero mutandao wa State House bakwane no murayo Djibouti osebakwa no murayi bwensegete pabe kemikakati because igaiga osadome omuwabiso so muwasirio yomo agende bakwanire naki obamade bakwanda kem bogosuka wajibozio ense nige korigie gasi gositote abena omurayi bwense niga korigie gasi abantu gosiniga ukirieti emeremo abantu. There is a difference between seeking korigi gasi omurayi bwensara akore go serikali akore na go create jobs. How can you create jobs? We have industry, we have imdebinge serikali rabeke ende ekonye abasaye go seba Kenya. Ayonsi Kenya to endele ko yarigire finde momanyi korunyamaya ate akona sisi asimambia boni. Kendo tutumera uchumbe yao kwa turasinze mema gaseti asimambia boni. Kegi makigimo mwanchu muri atutumira gwetera se namba irase screen 0792192834 irunyale go sangamo 92 ekerengeri kyao igore enseto ya Kenya ane asetu kerigari ya Jamhuri Day nabo igo gento ngire Brighton yakwa na sensemo ya yebiro ama ene kibone tato kerigireri kabisa nigatebanga abantu mbali baro setense yiga tukayane enseto ya Kenya tugaika aseto ikireri tukerigari ya Jamhuri kurende mbali mbali okonyora nga anda batete konye yirani maiga ebori ya negati yabali bakonye ngusa maiga negati yabali tokonye sira egende motwe eketo korigeria nda anene keto kwanira ase bintu bidi byabeire bigokoreka na matuka bwango iga anena ekere tokoranga asensemo yomuriro ose Kenya Power chinguru chomoro cha Kenya Power chabire chingo turubana ase gakemetie nyeta tobone iga okoranga abo tutukanumbole bwabeire asensemeyo ekere tokoranga asensenge ma Kenya nense onsi angensi onsi omuliro wosira wose otayo eko kananga abwa asenare amangana atari boronge egento kerete kwirania ensi ya Kenya maiga gosegati yabiri gosegati yabali bagungusa maiga orochaba abatata baita batangani bali aba bajageti esege tukonya orobo siporo tokanyara buna tuikira siboniga batemeto kobeke merobero kana kinga Kenya teri kwirana asobotaka Kenya teri kwa sense moya maruri yanyorire abo gwenya yanyore yabekire merobero ekabeka bosega ikerania merobero emiya tokwa egokeria boniga kurende bono tworarenga andake abakenya baswire kwemurungani mono asege kakya iga abakenya mbali buya timeti go saye kwa egokeria ore litukeri no bwati kento gochengera ayonse go tumanya gwetera sense moye mtandao na wiga sense mo SMS ase Facebook tuna Ndizi TV News Digital na sense mo ya YouTube na Ndizi TV News na wiga ase namba ya 0792192834
enchire ya moyo gusanga amo 9 ya senchire ere engiya mwancho mudinganche ngwira seke ngese kene kyo mubiro bwensakia asense mo ya magazeti ase buna botambe ngotwara e gazeti ya Daily Nation ase page ntangani ndo chebono emolekirete igoro ya mangana aja muhuri day ase ituko lya rero ase bono ebegita barayi bali batanganete batanganete bagacha korosia ebintu gosoba kaikirania amaganio ali ababwate yokwane kinga chindoto chabo chaikeranire ase page ntangani ngana limwamu nigobono molekirete igoro ya dreams of our fathers yani abatata baito bali bono abatangani abarayi abatangani batanganite asense ya Kenya ase bono egoteba naki ibabete bakurwanira obosibore bwense ya Kenya mzee Jomo Kenyatta nere omotangani oyole our founding father naboigo igabwa esemori ketinga nigabwate chindoto choko enekinga ense ya Kenya yabeire ensere eyobosibore naboigo ase aba Kenya ose abana inji batabwati again tokosangana bwobotaka nabo igo ignorance asense mo yenchara nabo igo niga kwanirete gatenga nechindoto chiaye abwatenga abakenya mbali go chigotwara inchara nabo igo nkonyora bale obogweni asense mo ya amaroire nabo igo nigegendete gokwanda na gotebanga emyaka 50 mo maiga nigo bono yanyoriro morai ogatano obwensi ya Kenya asebono egekakyo mwaka oyomo ya Kenya ya beire niga eburukaine asigeka kyo mwaka oyomo nigo Kenya ya rekanire koburukana maiga ya myaka 50 mo ese yanyore to bosibore maiga ya ebono nigo murayi bwense ya Kenya asigeka kyo mwaka oyomo oyumura yore oyo gatano agesa swete obisege kakyo mwaka oyomo nigo bono Kenya yarorekanire kuburukana mono ase bono turachiko soma ase oboime mono kitokonyora chinsa nebiro nabiga se page yo entangani ige orogati chibicha chabarayi bonsi bense cha Kenya korumo tangani nere mzee Jomo Kenyatta Daniel Arap Moi nere Mwai Kibaki oyo ringo yo gatato nere oyo kane nere Uhuru Kenyatta nabo igo gatano oyore nere Dr. William Samoei Ruto ase togotikana na sense meyoto ase page yo nainde igondo chemolekirite igoro na kiekyombekeriya yokorigeria chipara amono basombi kyokimanyika na NTSA asebono ya chakirie emeroberio yogochi kweneke kose yogochangiriria amangana ihebangose echibesa chabekire nsemo ose chibesa chabikirubuye ase nseme yo ya obosombi asebono proposal arure yobono yogochi kweneke nga chibesa kete nkoni ntwachire kurwa ase abakenya bali babwate Kigali bali bakorundi nabo igo ase nseme yo nigo babwate amaganio yogo sangereria chibesa chugo osechibaganitie go sangereria kolinde bataranyara woikaba bwate deficit ya 2.357 billion asebono oko gani usengani yo yoko ikia ebili yo yogo ebili yogo chugwetiwa chibesa chigo sangereria andake mbachigo ikia target eribabwate buna ensemo yabo yobosombi nawiga ase page jentangani nigo igo emolekirite igoro yo mosayo yomo oyibono kurasemo ya Bomet onyara kumanyikana maiga yo mwanchoye ko na chekina nga mbali go chikokora enyangi nainde asekeri agoteba muna bono origa ateneni enyangi yubene go satari go chikokora nyangi inga kinde yonsi kyagera nga bono nigo mo sbati oyo abetega ko orokia osega como obeka ase akongo maiga yogo teneni enyange yo chinga kibabe kire emiroberi boikera nyo kana kinge enyange yo ya kolekanire nabo igoto gosikamotwe ase pejo yentangani nigobono emolekirete igoro ya ensemo ya Kenya Power bono bune egochi igose abekire emiroberi yogo chikwana kingani gera chigo cha rationing mwanchu muri rationing ne dibono ko chokonyaranga ensemo yemo ekwa eguchinsa isato yestimate yo yende ensemo yende
ebwat yani kwenda elinde kwene kinga mbali go chigotwara mochando buno yo mochando bete okone kinga rationing ne ringa kwenye iga nyamataro enseme yiga estima kero gegosike gosire asensa yemo enseme ri yabo songo chiduka ne rororo yani kogendera elinde kwene kinga omochando lyoba litukolia Jumapili malawa batochi kwene kiwa 9 nabo igo ACPJ yo nigo bana entangani ego kwanira igoro ya COP28 eyo ya bano ego chikwera siri tuko lya lero sebono ba kwanira igoro ya amangana ali abireka ko kwanirwa nabo igo ebito biri bataranchirana ase ege ikalekyo kyo kya ingo kolekana ase enseri ya Dubai ana ya naramolikeire ACPJ ntangani go sairo bolito kolende ngoso ande go chigati nkonyora chinsa nkumanye ase oboikirano Uyazano mwancho muri Ndizi TV ya yunali yara sezemo ya magaseti nena sigaseti ya The Nation abo sezemo ya manhana ya Kenya Power nerina bawo chikubaga umuriro ase umuntu bweke usizora dena bawo chikubaga umuriro asinzemo abo igo emineti bunekero umuriro ori nyamataro igo mosojo toyo igero bawo chikukwena gina bono ngokubagira bali imineti ni bawo chikubagira umuriro buneriyo buna kole mwembe daraja 2 toyo buna ko daraja 2 igo toyo boni mineti na nigo balingere babege temero berio yugo chikubaga estima ihurojina Kenya, where are we heading? Dorana ndorojina mwasiri wa mangana energy chiriji Davis chiriji kawote abuna no kubaga amangana buna ayonsi to yunyarigere ribon torena ngakia koba natakango ira sega seti ya the stand ya semambia boni ya kolende egondina gatebina bari babgere tena tukasuka go chibosio Dembara bakera te tulirero ase mangana jambulde ndo batwa choma ndo bate jaramo yogingo dinga oyo olenge kurwa sinsema yaru olenge chief trainer kurwa sinsema yaru Nyanza tukatwara hali tuku oyini garengo mwana siasa koru 1895 akasirio bogima bwaye 1970 rona madende rero jambulde oikango manyi abo bisabu nimbwate James Buta oyi olenge umurai kurwali asensemo ya Kikuyu Central Association ibon ni story bali banje this story maete banye maede mono kabisa ekrabalenge na Joseph Kangetia bande data ka join Jomo Kenyatta tubade Field Marshal Dedan Kimati oyi nyade ka oyi bore 1920 agasiro mabwaye mwaka 1957 oyi olenge umurai Kenya Land and Freedom Army alafu akamakoro sikyo mbekia mau ekyo kia tedera msungu aende Ulaya mwafrika apate huru ntobwate Martin Sikuku abali toku bali bano bagere tedera toko chengera litukeriga ali aja mulde we Martin Sikuku ngo 1933 agasiruma bwaye 2012 niga nabete former Abdel MP abungati yabali ntobwate Borongei oyo ibole 1923 agasiria obugi mabwaye 204 oyorengo mwana siasa nasibetwe ase amangana ye yokurwanirira obosibore bwense yeito ya Kenya Ronald Ngara onere ni ibole 1923 nigareke koligia Borongei nera gasiruma bwaye 1972 nigarenge omwana siasa oyora ede Kenya African Democratic Union eyo KADU party gigia baada created 1960 mpaka kikachake turubaniwa 1964 abungati yabali barwanire to bosibore bwize ya Kenya bagenda tolero ndoko mweba Tom Mboya oyu bore 1930 agasirumwe bwaye 1969 nigalenge trade unionist educator pan africanist author independence activist cabinet minister and nigalenge founding father Tom Mboya ndobwate mutokorokana Masinde Muriro 1922 agaku 1992 oyini galenge politician na shaper of political landscape of independence ya Kenya nande mete mumwaite omwabsake doko kona Jengi Oneko 1920 agaku 207 nero mwana siasa olenge na bwatu sana kararenge ko oshirikiana mangana mau nande niga na beto mubunge ona Nakuru Town constituency nande na rabeta mangana broadcasting and tourism under Kenyatta oyinere Jing Aneko nimba ndubata mutokona Bildad Kagia timedinge Gusii rata bekeria najire koliyo Gusii tinda manyora ndubate Bildad Kagia ndubate koitarere alap samoe
Timeto sino rutaka rusedi iriaye koru abu alinge the supreme chief of the Nandi people of Kenya. Maito maraibu ense Nandi akurwalia ndubwato yogorana koitalel alap samoe. Esau kamati oriende naro kungu karumba naro ro biogama pinto ambao maite bari basomete amangana ayo maite biogama pinto no muliki olenge bwa amangana is a journalist yesana bwa bari kimo maite na inuna asensemo ya freedom more freedom fighters Fred Masho Musa Mwalima naro koinange wa mbiu Jomo Kenyatta abunga tiyabali lakini mausiti ndojo ni maite na babo abandi barenga bagusira kindindo jo bagusiba watur mono timedina ni tututa gete kolige libitao bieto mono tonyoro sentori kworo bado abunga tiyabali bagerete tolirero togo chengira Jumanne na gino dena asore boniga beka ngobo sera bobo wiya emiaka tege koera na eba inyoro no monto gete na lingor monto na ro lingor tensa monto na lingor produce monto na ro kole to moro brigade to bana nori me denande for example ate binda bantona haya so kore merem no ri ora bantu bastuke ando sinonya gitari batena munya gitari na ge transfer koru yabe akairu sensunega kibono to jogonyoro bobweni gosino musigari ge tori ori konya Kisii centro na ge transfer kera ayinga gito jakoba gose no mwalimu gedina mwalimu ori monene na ge transfer kakinga giskuri do jakoba temango kobana osinaye uri ogwakwe transfer badana go joimbu yagenda ose kwarwe miremo badana uri konyoro to nyarire mbu yagenda igo bono abuno odema kwewe ikwara na kim emiremo yagora yani urabana ekwarwe miremeyo badana bora ebe osino urwalide osigwajino ne leave montata kwa kerdiesi kwikore bona ngakiore igo no ore important no nyina ase emireme yogora igo bono wikana urarigirina ngotigore igetamase asemireme yogora kiara monta ise kubana badena leo sikia Joshua kiongenga i Joshua oseno lino obe toba bantu mbari go kunyura sawa ngwire ne asiga sedi atestana limambia bone ni limurgedena ense yegesunte inki ekomurgerense yegesunte ni minedina litugoria Jumapili estimani go ya agenda almost countrywide iye irera bune biasara ebinge obosombi nebinto awani go biatenenede asense ya Kenya ebibono indojena the energy cabinet secretary akare komochiwa igoro ya frequent blackouts yani igoro ya chigera nga kiestima ekobora ase investors badena nigo bakare go siri ebinto ebinge gose amari abo kubatakano gosira agwestima kera chingage ye irere munabono nigo babekire emirobiri yogo jugoto bimera estima munabono nago dena ne jugoto bimera estima bonekerera teyali bono lende bado yobono oyo efriji ya nyamataro nenjinga bwate oseno mozojo ifriji ya nenga ngonyereta ebe mata pona unandira mangara makong ekerotro jina no nyencho Kenyatta International Airport sistema njale ngorro ekerondo jina abante bakaro mochiguge na merobertera abe kubuya eyego konya ase ensemo eyo Oiga se tiene markerete igoro ya keloche na kigo jugosu ego jugotuguta ebinte bingo sego jugosiria maria ekero auctioners batagere kwenda koyesaka gosekuira ebinto koru ase ensemeyo oiga se tiene stana ne markerete igoro na arariari Kenya ikiraniri na arariari taraikirani ekero Kenya egotwara e birthday yaye ya 60 years esaya nyarite konyora el gobe republic osegobe jamhuri mbarigedena the hits and misses as Kenya etaraikirani amangana ai boigi gasete atestana lingo baganeriere amaya Jamhuri ekarmo endete gosherekea andonsi simoberda ina aramurekire asigasete atestana le bechi entangani Mwanchu wetu kuranira ase page ya kabere gazeti ya Daily Nation kolende tutaraswa ase gazeti ya Brighton tukwa magali abanyankongo kabisa bali barwanire bosubori w'ensiti ya Kenya abange sana lakini tinde igogo kwana musubati onde abasubati mbaroro lakini ndende maite traditionally basubati mbare kobarwa lakini ba participate ya role yabo to some extent the year bria bantaba gokore mirimo yabe kyaramba ngorosero baringe ndagira gokoro baringe kenda kindende lina bono mbare ko bari organize mbaroro nakitwarana no yeno moswati mo senator we county nominated senator
bwe county kurwasi county ya Kisii na resio Kenyuri nkwarana na mpaharigia marieta ya bari abanyango ngona abange bebire asensi itu ya Kenya ibatagire koinyorwa nerina emeroberie beku yo koinyorwa asensi itu ya Kenya ntwara marieta na abekwa abono tutokitorana mpabe recognize mpabe bata abandi bakule kifamily cy'abanchi bari recognize lakini bono no Gusii tari ituma mono kwene kina nerego singo inyorwale asense meyo kurwanero bose bori bwensi yake lakini nere biya gose inkuba yaringe biya ekere bako beka nonye na marieta abere y'abasubati ekagera mbaba konyete gose ngo sirabaringa nchira ya mucyase yende bane kinga banyorire kiribaganeti nere biya bare kwaneke babekire babiriga batatoiga ase list okay na bange sana na bangaro nande na bangi bebire kolende abasubati nturayigo bagotaya chwa mono usibagukwana mono nane nasoro ngorwa Gusii nere biya barigererie ngane sana barigererie ngane yo bane kingana onye ntwa Gusii twakwanikire igabara ibukuroro ngorwa Gusii yabona babwatisi nere Kenyuri bane kinga babekira amarieta abo motwari erinda abana baitu bamanyangana intu nabanyankongo nintu ntwarwanire tubosiboro buiga lakini rende mostly basubati bariko barwa mbaro nande bariko likwa mbaro barwanirete obosibore bwensi ya Kenya mbaro rompa konyete ntwara nonye no musubati oyo osira okima Dedan Kimati mutami Kimati na asidio bwa na inyorwa lakini neri mbari igire bitabu lakini neri badariko bariko banantama etina amangana aya basubati gotabarwa naro abayirede kyantu bwate wambui otieno naroro ntubwate musubati urumutoni kirima naroro ntubwate musubati mekatiriri wa mensa naroro ntubwate musubati onere okuruguna mukami Kimati ikona abange bara basubati mbaroro lakini erina tima etingi batariko begeru list tima etingi batariko begeru ase list ni erina esali abasubati batari konyuru kuruka lakini ndebona erina we need abasubati divide for their space ekero nakiye ko erano ne katiba ya Kenya yaje tukuriko organize abasubati ibono to de na abasubati barabu bono fight for your space erinde na inumo ikirana no ekere marieta gwetata to lakini nene nchekero na gatokurwanira amusubati umugusine na atigire mayo yakatoko tebuna anyona bana anyona moseti anyona lende na ndoko mosina arwanira lakini ekero bata na anyona no nekera lenge parliament nabonda kwaneka mo abantu bali banjete Raila bakumisana bayigubo basi lakini ndeko tokotebuna anyona kera ngwatigure dia issues kubwana waendaira that's the fact aromede nabo monda gotebi Gusii original lakini bali bande batari Gusii original nawo oyonde anyona ikakarangiriwe mbako chigoinda breath richiko oina anyona lakini ona nene ya idaga kwa timetuko kukwana kwa moreterede tainyuru mono lakini ndende bono ndende na renge go interpret ya mangana karangeri interpret lakini Gusii ntorarana Gusii ere nenyoire asa mangana ya freedom fighter nduriko rausina girana naso mabanta abugoika ange 15 elist ya Kenyan baga na Kenyan freedom fighters bono Gusii tayo bono ngumirende na kin elist ya enga yegare erondo niekare bade no tenyo mutuirane torerana nende no nekero ko mo konyi bo murebeza kora kwanire ngane ya mau bali mau fighters baigu gento geke ntori korane ne Gusii bakukwanwa bali gukwanwa mono ntometu ngantu ntwarenge gati yokorwanire obosibori bense ya Kenya lakini mnatoma itenga abali batutanganirete negati yali bali baenegetinga barwanirire ngane ya obosibori bwa Kenya nebe mbali baringe Mount Kenya gose baingo getunukeria nebe mbali ba central bonsi ko ba bonsi ninsi cha Kenya abantu abaigamba baringe ensemo yonsi iyo enseme ya moyoka kolende baringe ne chinsemo awachoro gongorwa Kenya akire ndi bali baigetuko rwanira tokwate asante sana kongole igasingia mwakolete tukurina bona sensemo tutorena Dorcas Gusii generally ni boira Gusii lakini ndende nkuma chino korana Gusii danganire aba bisabaito bacha ba akirana bagakabargo cha kurwa setueti ya bagakabato tebina kaito sirirete Gusii by the way my feeling nina ndosireta sigit ane gora tebine nonne turetena Gusii asare na asirete asirin ikiara amarieta mange
nerina tuachakiro kabesa yani toko ya gusaba marieta gete kurasite kerongora abona aborite no yomana ingeko gerano nebuku ekero ba tutebina nyasaye intumo gusinya doga murukire engoro wae eritarita yo nonye Biblia yo koru Genesis mpaka Revelation koruo omochakano mpaka kumanuka moinaria teyo yani tochake yani nolire ngoro de ngairende yarwete ingo interprete diebuku yetu no magero to interprete ti gose naba gusinga ibale igo ikari yetu kuma turgore ndekero gosoma buya otenyo emoga tebana na itete otenyo na itete mosongo otenyo na bade itete mosongo era module otenyo yo ngige ko era itete mosongo kana kanya korigereria abantu bana bande otenyo ndege ko era go itete mosongo neri no mosongo agetire ebarasi ase engano ya asimegete otenyo no molemi oleng mete kare mete miaga ya maega idise itobo moremi gosobo motwali no ene Biblia ngo tebena oyo mako obo moremi gosobo motwali lakini wono otenyo korera ni gaga simege na mosongo oyo ni gaga etire ni barasi ya otenya aja tena atan konsaririo lengano nalia kare ko muaka lakini otimetina ngaibende abantu batena na kurwando bosibo hararia kumbe abana tima itire kinende teatura endera yara ndo kumanyanga ai Brighton ne otraenda moto ndo kumanyanga mosongo yo gaga itire no bwenenu osa ale ngomo minu sane kakagera katanga bono imo wocha sensitu ya Kenya moto gambira na moto salipa kendagira ekagera kaigwo boraka mokora nande ngaiya mokore ndoranyora boene boronge ekirendo mogusine naro okay asante Kemuma chumwe ngukoira aweka ase page ya kabere ase gazeti ya Daily Nation ase bona egukwanira igoro na kia serikali enene yabe kidemerobe yokwana kingosira bare ansemo yechikuru ase bono egochikobwato ka 40% ase nsemeri yechibasari ase omuroberi ori omanyakaine nga national government constituency development fund NGCDF ari serikali enene egosira aborokiwa ase chikuru nigo morai bwense Dr. William Ruto abugoro abegete sei yogetia richiko moroberio yo national government constituency development fund ebilie yo ase anyetetie ekobari chiko ebilie ya mwaka o 2023 ibego chiko ene kingango sirere aborokigwa ase chiskuru nabo igo nigo chibese echo chirachi kobwatukwa goika motinyu motangani mwako gocha gusechiga kichire abaruke barachikwira na chiskuru nigo serikali gochikwane kinga yabwatukire chibese echo echichigokonya abarukiwa abo bagochikwira na ase chiskuru nabo igo nigo bono yamentetwe koru abo atangani ase konye ere 35% gose merongo itatu na isano ase emi kamentwa isano na goika merongo ene ase emi ase bono aba chinde chirachi kubaganwa ase chibunge kwenda bono echo chirachi koba 2.5% ase sensemo ye chibesa nigo bono chirachi kubaganwa ase chi bunge chimibere ne merongo kyanda echi chirase ensito ya Kenya ase bono nere omorai bwense atetengani go bono chibesa chinde chirachikwene kinga ngosira chire emeroberi yende ase chiskuru buna sensemo yo okubwato ka chindagera ase chiskuru emeroberi eyo yabakego chakiwase chikaunti chinde nabone irachi kubikwa ase chikaunti chinde elikwana kinga abaro kikwa ngotigara bale ase chiskuru nabo iko ase peji yakabere ne kwanerete engana yomo nere omo senator we county ya Nandi Samson Chirari again asebono akote akusakoboria omo waziri wensemo yobo sombi nere Kipchumba Murkomen gosaba aba Kenya amabera asekeri agoteba muna ase metinyemeke ya etre nigo Kipchumba Murkomen achete ase
Jomo Kenyatta International Airport egetigie chindege igari na kubuta abantu abosaba kole emirimo abo bale gukora emirimo ase egetie kugie chindege gya Jomo Kenyatta ase bono atebete nga egose kubwatikana anogosira kumuliro ase egetie kyo gye chindege ase bono abugoro atetenganiga kubika mirobere gusako chakia committee ko chikwene kinga ngotukere amangana yogosira ku muliro asegeti kyo kya Jomo Kenyatta kolengana samchonjirage yagotebanga buna nigo atebeti abakenya buna chi generator chabe kirubene ase ensemeyo yegetige chindege kolende aboli tukuria Jumapili nigo ibono yane tige nande nga omuliro osirire gose estima ya asirire asegeti kyo yechindege nigo bono jirarige ako aganetie Kipchumba Murkomen uyoro mu waziri bo basombi gusaba abakenya amabera gusegwa gusabo kwabera gucyasa abakenya igoro yechi gutabeka amangana buya asenseme yo ya Jomo Kenyatta International Airport igoro ya umuriro oyobere ko koturbania ebintu asegetie kyo aragoteba buna nigere oboso kwa bonene ekeregetie ekenene gose ense chinsemo chirchinene chense bono chiko borwa no muliro obwe estima togosika moto ase page ya gatatu mwanchu murigeria nigo bono egokwanera igoro ya omosacha oyo mokoro ase ense county ya Bomet oyibono omanyekaine na nere Mr. Amos Rono oyibono obonete gokora enyangiri tukoria Jumamosi korende enyangeyo ekabake goteneniwa na omo yolenge gochikoba nere omorugioye ase bono nere rono eso kiribene na kote babono nyangie yute gochikoba ntwarori ase mitanda omoswati nere wesokia gukwana asense moyae kolende nere omosacha nere Mr. Amos Rono wesokiri nere kwana asense moyae ase bono abekire tene ningabono nyangie yute gochikoba ka rinde ekiagera bono na igete konye range of course na yani konye limia na igete konye beka moswati negete kotaba nga yangiteyo bono nchirateyo barachi gukwanira na gose era chikoba bono bwanchira ninga bono nyange yute go chikoba rinde Ndogosika moto mwanchu morigeria nigo bono emorikete page ya kane emorikete ingaki enchara yabeireke go so ase chinsemo meyense ya Kenya kubwatikana no konga kubugima ase enseto ya Kenya ayiga maiga ya obo tukikokore gokorwa ne nabayigo kwane kinga abantu bali bamenyete ase ase chinsemo chichitari kwenyara ase egose ase meta erietari kwenyara ase chinsemo chinse anase emechi yemene buna Nairobi nigo bono baene kigose baro kiringa we batebire enchara yabire kigokina ase kerenge kenene ekyagera mbali kwenyara konyora kinde bakori kubwatikana no obogima bwa kongere ase nseto ya Kenya ase keri omosbati oyomo akwerera naki ya abeirega ko nyogokora emirimo yaye asebona abeirega konia ebintu ebike abwa matuka maiga na kwenyorera endagira yokoria na enka yaye kolinde aseboniga nigo ya moberere egasi ko eneki ko nyora none nkende akori asikirete nga bintu mbiri goisana Dorothy akinye oyube myaka 39 nigo bono akwerera naki obugema bwa kongere na koirera enchara komente kana ase chinka nabo igo mwanchu meto goskomoto ase ense mo ya gazeti yigani go boige monikirete nakie ase mo ye chisemi egase ine gosirwa ase serikali yetu ya Kenya ngo oyo mintori baga Brighton elinanyane kogendera nera tumanya nari ari ase gazeti ya The Standard buyasano mwanchu muri ndisti bagazanda da sense mo ya magazeti ase mambi ya boniga ekerege turariye kuvuga magani wituka wecha studio tutaingia huko turakwana yuraja Monday athebina lera nenena umurayibu ensingo cyari gukwanira tenesheri wasingo cyari ngo barayibe tungo cyari gukwanira arariya bawo tukwanira karo uchumia ndate ko sarika akera bakenya batabwati ebakuri ejire ere almost empty
osere empty binge ba jo kwana ayo mangu juja kwana kere kero abara ba ko kerandu ba go serekea mbata kere amaya ari Kenya nyareke gwa katua ase miaka ya edire Duke Mwasanya tundi in Korunyako na wale miyumoroberi chop kijana from Nyako Iranda stage niko ndani tundi kama kawaida hadi mwisho Ponves Agostino kuro magenje mbake kenyorokia nyagenge na onde imeyumoroberi bale no muryoe Jennifer Morugi mbaka omwere. Asante sana sababu mwendelea tutumaji uchumbe jeno asemambi ya aboni. Asante walibale ime yomoroberio asemambi ya aboni ngo bakirambi yamono kana moja walete kuturigeria anene kwetera asemitandao ya ito Ndizi TV News Digital ngene nsemo ya Facebook kwa nsemo ya YouTube tanyori na Ndizi TV News. Omwancho mure kana ngo kwera sika siti atestana libe ngo ko ikindoro inyoro labanta abarwaneto oposibole. Ubon togo serekiale. Mbaro barenge maminja. Aba Kenya. Barenge maminja. Uisiko soma history nyinge yabantaba abange babo nigo baitetwe gose nigo bari kurigwa baitwe. Uisiko soma history yabo buya abantu bande bale barenge against. Bande bakaba against Jaramogi Oginga Odinga, Agarojo Oginga Odinga akoteba na yaya. Tigango Jomo Kenyatta ararua echera tumaye kogendera mhako babore inge ayora kagere omugaka the modern is the founding father. Do you really believe that Jomo Kenyatta was the founding father in Kenya? Do you think so? Ngai toko ira babo Vivid Marshall Dena Kimati. Why toko Murokana was the founding father? Jomo Kenyatta Jaramogi Oginga Odinga nigakaro de ana yaya tiga omugaka Jomo Kenyatta Aren. Jomo Kenyatta mete Johnson Kamau. Tigara aruari araja tora kora agose ekeragoje. Uisiko so manande history ya Jomo Kenyatta na Jaramogi Oginga Odinga ngakia erete. Uisiko kwenda Kisumu ali KBU. Ngakia bantu bara ngakia mangana abed. Ngakia abed. Bande bagatara batabege tibikoro to mpake miaka yaba mande bagasirio bogi. Yobona abantu mbaro nakyo ina enseyero guika onyerende bade kiara no ekero gulire abantaba babo baurongei ali ekero bako bwato mbare babege tukando seginya zete koba abandi mbare batamete go jinse cya ense ya Tanzania abandi mbare bajedense ya Uganda ikonja alenge raisi guika stoikire asi usakero dore asamatukaya ozemia geto gojere ezo shereka ya 50 nomo gisinse itu ya Kenya onyora obosibole enyora gwetenene iko mangana makongo alengo manjubere abande bari getu no iso so manana aba ikiera abange baba na soma nigo batonyorede almost once nigo bachiete asigita Kenya mukami usikorerena amangana mange na babete ase inkaki ya maiga kondo bosibore butobwate mboli buna abantu bare betiganete bagaikaba no mwibuli oni getiganete ore asigwikire igo bono goika omwesi ngote buno magani ito ikire asimambi yaboniga ni nyokasi ni senatani gari okwana igoro yekero kyo deputy aba mo deputy aba na araru arongeta kero goro proposal ne ya detena neta kere akero chukura direct nero amanyo bortubo wa chukura takwebisa maiga yo mugavana eyo ni yalinge as senate baiga karongo go charali asinini ngominyoki ase beji ya gatato neri muregede igoro yabo muroyo amos runo ekarate kumunyo maneli neri bono bagetana neri amos yote nje bono twakoranire bono lende gendoro wao bona kwa brand rojo monto ari ganie nyangi mana emede mabugo lende no nyoete na alisina dereta mangana ya mabugo hene mwisiko tanya kote ingia roje mbaka bono lakini neli jebukoeji era bono lende okorana kabwate na ndo mwanjonde otigire amos runo nande by the way ase nyangi mostly jinyangi umuntu okumia mwana no musaja ngwa kanale nibo musubadi na alede mbare bara alede lakini dende asimna maide musaja na bonyo bwe propere orosirikire gento orosire pake kanisa zeba jokore nyangi yabe ku decoration neli otamire neli okande bono jerende ngakia koba na bono nande jibicha konya bara akirunjire gaiga ekoti ya debrena ebeje ase beje na dende na ekoti ya dende na bali bali divorced bona ekarenga gi Christmas ikabons barra abana banyore na ngakiba konyore getali kyabo bakori ase beje akane morgedena inkiruta rachiko tebya ba Kenya edi tukuri rero ekera ba Kenya kwatabwati kende alinyonyore ingo ase beje ya kane gaseti ni ya testanari indo chinaro amurikeire mwanjumaria kolendo bogima
no esiringi nero go keyema esiringi kobora nero ndojena ya beire ere usemo raibin sara chiko kwanda litiko lialero se amangana Jamhuri Day boigo nindojena kiombeka mogetarie serikali kiriko nero boene bomanya bantu giachire ase goboria chensie teneta maguta gotambenta ligori lya maguta linde lionzi nyora na mambi endega ibula na bera rali otangasa ama ligori lya maguta abo bamurukamen ni gakarote ana okumachikorgana sabotage nerase chomba Kenya International Airport ekrona board Inspector General of Police kuigora obotuki kumanyana ingi kegendrete gokorekana ase ensemeyo ya chomba Kenya tekero umuriro ogosira baigo peji ya gatano na kabere ni limorogena ebinte bingo inibe nyinge nigo yasete kubatikana ne blackout ya bedeli tuko liachu mapiri ayuna aragendete ko basika sedi ya testando mwanchumulelia na nditiga ngorirabu ekero na igure no mogeni chochire asimambia boniga ekero to endrete durika okora to enda sensemirinde yomotumoko ende turigeri ngakyo mogeni tekire ase studio. Asante ke mwanchu muri endera gusangana into ekagera kira mugeni achire tunabotambe to kumwali bagari ya bene nabo kwenyore gazeti yao ya Daily Nation ori anyale kwemanye amange ekagera na amange amaya alikire ase gazeti eyo onyale kwesomera rinde omanye ngake no nyana ense akenya gendrete kwebeka emiroberi rio kwena kingali tukolia rero ria ikera ni rebo ikera no chinga cyaba Kenya bagandrete gochingira alitukeriga ria Jamhuri Day boigo mwanchu muri gendera gotuma SMS gwetira se namba ya 0792192834 rinyale korwa ebirengere byao igoro yeri tukeriga ali rero ria Jamhuri Day na bigoto bwati gwetira senchera ye mitanda asense moya Facebook tunyana Ndizi TV News Digital na sense moya YouTube tunyore na Ndizi TV News tigato somia sense meri yende ye studio tokoira na ntura na nomageni yetu tunyale gusanga amange igoro yeri tukeriga ria Jamhuri Day. Ndizi TV Ubwansu Bwumugusi Nyabeta kiraritu kuri wiki kurwa Jumatatu gwika Ijumaa chinse 2:30 chiabotuko ime ya Ndizi TV Nyabeta. Nakumbuka siku ile nilipopelekwa shule nililia kwa kelele. Lois Academy Kisii yere milimani angena milimani SDA neskuru yekerero yuburuso ibwata aborokia begiribuya iri asatoerero aborokiwa bagosomera nigo bobwete kigari chobosombi asebali bakurware amache yuweshibya nabo igokonywa chinyomba cyakebara chinchenu kigima ribagarisa ine ryaborokiwa kokosoria nigukinibye byabo mbabwate abarindi aseskuru yo nabo igonkurwa bali echai ya sanne na lunch kubwati bali omurubli UCBC ayerera bwango onyorori bakasi skuru yo omwano abegati yabali abake bakonyora migiryo yibirengo bigoro. Hi everyone, my name is Victor Makori, head teacher Lois Academy. In this school, we offer quality education and nurture learners' talents. In fact, this is home away from home. Tell a friend to tell a friend. Welcome all. Nabukubakire simi ase namba enoti isano na ibere mara kabiri isano na isato ibere ayemo gose enoti isano na ibere isato ibere ayeme noti. Lois Academy Kisii. Knowledge is power. Asegati yaito ntubwata abantu bali nobolema nabantabwa mbabwata magani yabo mbabwate byewa mbasomete naboigo
mbatagitamabaga ase emirimo na kubwatisibwa ase obogima bwokera rituko inyora oborema igoro bore inyora kerema nkerikosekwa inyora ekerema ngechiche nakyo gekogera ase omurubirio bw'oborema ase obogima Jared Wilberforce niga gukoretera ensemo iliyotamanyiti igoro yabo turabe tugwesemia kwemanyia na kwegokia ase amanganonsi pi ali arengete abantu baito abari no bolema ayekwarorire bagotenga tira rituko ria Jumanne chinsa isano nemo chia mogaso no moiroro rituko ria Jumapili chinsa isato nenusu chia butuko oborema asubugima ime ya Ndizi TV. bitume bimbyameti bono nari twari gutwara igesa rigiye sengenje mbura nero ubuye bitakabike omongi na baskaria ngatuma ite na chiri kurigire bitume byao mbyameti arafu amakonda utagotiga gutena kina abugire kona gote kiga nabo getema ambia bya chanchiru amakonda achira kuri bituma obukendi bano no bwachira amakonda imogete kero bukendi bokani nari na makonda akoimuka bone siri ne omongi na baskaria ntagete toimoke mapema kenda etuke kurukunga enokem agrovet ego wanyeruka enokem agrovet ego toko mochubo so no konyora mariogo aya gwita makonde amariogo yoboke una chingende chibano cyangere kuri gisaiga manyarora kyakakire kuri gisa kobarira oyo buri obuya ogosiarire bituma byao bichenje bibe bimwam amina tari obuyo bwoka babwate bakachindagira cyechombe babwate bakamariogo yechombe babwate kirege na eta moisonde gari ngaro ngombe yao nero ngayangire kunyarika ngabwata magecha ngokisibiande kolinde gotengo kisiberi amache yayo mongina omugeremi bwonchoreire na enokem agrovet amina nikimaine tarira enokem agrovet ime yumuchukisi iliyonyora mariogo yugusiarire bimeri indagera nichi supplement chietugo empego yetugo amariogo yugusiarire kenyambi chimbusuro amoyo ebichuchu byogotuga banyore asinyumba ya Kisii Kenyoro Farmers Cooperative Society ange na Market Plaza Orusagerunde Nigorore opposite Shell Petrol Station, formerly Falcon Petrol Station. Na Boigo, Bachagiro Rosagerunde, Ensemo ya Jogo, Angena Jogo Primary School. Gusoba Keresimi, Enokem Agrovet Limited, growing healthier futures, one harvest at a time. Akitika wanoni nyakenya ende. Chai, omonginero wachirego. Tikanga ende, tikanga ende. Obuneka. Ya, tikanga nyakenya ende. Oboremi nobonda n'umuruburyo bw'ogwesemya na kwemanya iguru y'oboremi bw'ekerero asa abaremi bonsi imeyariro baria Gusii nabeire ngo batebya nga oboremi nobonda naboigo oboremi nesiro nabeire ngo gotaria imeyariro baria Gusii tumerana n'abaremi ao asto gusangana gukwana mange obonda bwensi ya Kenya nigo bokurwa ase ebimeri ao gatie ebimeri ebyone kawa echae gatie binde binge imanye oboremi bwa mugondo obotugi bwetugo na teknolojia yekerero y'abaremi bande bagendrete gutumika na kubaletera ligesa rinene na Mildred Momanyi igombwatie imeyo moroberi bw'oboremi nobonda oyogochera butambiri tukolia maine ense yamone nusugo ikachinsa ibere chamagoroba ndocho okaletera amangana mange igoro y'oboremi nande nigongo gotebya nga tekana irio tware oboremi obonene elindo onyara ko bagokora oboremi nabo gotwara ikigingege sinini kurinde okoro oboremi bosomete nando nyogotete ndagere yetio kebuya elinde linayo igwe obote bwokoyeria endagere yo niganeti egetunguo kore para igochigwerete nganyare boyekire chinsaga oboremi nobonda Jumanne chinsa ibere chabutuko no moiroroye ritukuria Jumatano chinsa isano ne mochia mugaso na Mildred Momanyi naro producer yane mbwati tu ande baka somore mimbo boli na ki akora mabera yanyara ko baga gwansa iga
Ikiwa unamtafutia mwanao shule ya matokeo mema, basi The Elimu Academy ndiyo jawabu lako. Wana madarasa ya kutosha kuanzia PP1 hadi grade ya 8, computer lab, magari ya usafirishaji wa wanafunzi, walimu waliohitimu, wana laboratories kwa elimu za sayansi, eneo zuri la mafundisho na interviews za intake ya January zinaendelea. My name is Cosmas Nyabala, head teacher Elimu Academy. Elimu Academy is one of the best schools in Kenya and actually the best school in Kisii County. You are welcome for the ongoing interviews. Interview fee is 1,000 shillings. Other requirements are writing materials like a pen and a pencil, assessment book, and a photocopy of birth certificate. Tembea shuleni umo mjini Kisii, opposite Kisii High School, karibu na ATC, au wapigie simu The Elimu Academy. Mia mwana mwanju muri Ndizi TV andonse asowera ne kichabe ngo kwari ne asomuru mwanone biyogo jagira litukuria Jumatano ujagirense maneno sumbaka chinse to nenusu asekira litukuria Jumatano ngo kwari nkenda ke komi kiromonto na watu mwa tuwe chaya eseke no kwa wiko itinyo mocho bonyanzi niko chombe cho bonyanzi na chaya kora taibwe muchi ono nga make song na chirusi ngega no to korta bo kindu bakirengenjo badenga kibaki netembere mo kibako ri barigiriye birogo osinani kibarenge to jokora ojese matware go singo it happened ngumbu na renga bakantumire tigiti inche wa attend interview enche na kanchire gotiga gotoka nkali ondonga Christmas Muntu na temete sana utulinduro cha bantu saba bagima igarenge ko kori biasara byokonye bituma n'ekingende Omuga none kera ritukure Jumatano eseye munenu suya maragoba no muiroroye ritukuri Aramisi chinsa isano ne mucha mugaso na Brighton Makori nendo twesa familia buna toba mundu tagete bintu gete binene tangandi atagete gente kenena ali tanga okora naro chako muchu Egera kogendie gari na Sunshine Driving School abuba nchire ni kiumbegia NTSA wago tumeke curriculum ya NTSA instructors babo nigo bare certified chigari chikolire maintenance buya nigo bakurwa basic mechanics mbabu ate birasi bya maambia na boigo bya maragoba nkwegelia bare A2 chipigipigi B1 light vehicle C1 light truck na D1 passenger PSV na wakana ngora boigo mbabuate refresher course na license endorsement onyigo tagete kwegera weekendi mbabuate birasi nigo bare omuchubo sungo Gusii Dulux building lirongoli tangani opposite Zonic Hotel chinsa